kapal. Yelo. Yelo yung ano. Maganda palang maging pader to. Yelo. Tol, pwede palang maging pader to. Bakod. Libre bakod. Kapal lang yung yelo niya. Ano, magdala ka lang dito ng beer eh. Lub-lub mo lang dyan, oh. Oh. Akala ko sa ano. Lalamig na ang kusa eh. Grande lang naman dyan. Hindi mo na kailangan kong namatay. Last 10 pasado. 10:30 na pala. Kainan na naman. Kakainan na naman. Sabi mahirap magbarko. Lamig ah.